Ve ĩvyũvĩ ya kĩũteti wa kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua yĩendee yu. Seneta wa kaunti ya Tana River, Danson Mwangatana, nĩwathakya mũtalatala mbungenĩ ya Seneti wa kũneenanĩsya mĩtuo na ũthũkũmi wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Amwe ma makosa ala Gachagua ũkũwetekana namo nĩ ta ũandĩkani mĩveanĩ ya silikalĩ, kũaanĩa Akenya mĩsinginĩ ya mbaĩ, vamwe na maũndũ angĩ kĩvathũkany'o. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. I'll just do a very brief statement. Seneta wa kaunti ya Tana River, Danson Mungatana, nĩwathakya mũtalatala mbungenĩ ĩsu ya Senate mbee wa spika wayo Amason Kingi wa kũneenanĩsya mĩtuo na ũthũkũmi wa mũnini wa President Rigathi Gachagua aimũkonany'a na maũndũ kauta. Nimepeleka hoja kwa ofisi ya spika wa bunge la Senate, na hoja hii ni kuhusu namna ya ambaye anashikilia ofisi ya makamu wa rais katika Kenya saa hii anavyoendeleza shughuli zake. Ninataka tuyazungumze kama wabunge wa Senate kwamba, je, hivi tunavyoendelea ni sawa? Makamu wa rais wa Kenya wanafaa wafanye hivi, kwamba ukitoka sehemu ya pwani, basi wewe ni kupigania pwani peke yake? Tunataka tuongee, je, hivi kunavyoendelea sasa ni sawa? Hii oath of office ambayo alichukua, je, makamu wa rais ambaye ameshikilia saa hii hiyo nafasi, je, anafanya kulingana na matarajio ya katiba ya Kenya? Hii ndiyo maswali ambayo tunataka tukayaongee mbele ya wabunge wa Senate na Kenya mzima isikize. Na hii sio hoja ya kufukuza makamu wa rais kwa ofisi. Nthĩnĩ wa ũneeni wake na andĩki ma maũvoo, Mungatana nĩwaumbũla maũndũ kauta ala ũkwona Gachagua ekĩte na ũkũweta ta ũte na kĩthitũ kĩla waiĩ kya ovisi. The Constitution of Kenya demands that the holder of the office of the deputy president will be a national figure. The Constitution of Kenya defines in Article 260 that the president, the deputy president, and several other officers are state officers. State officers are bound by the oath of office they take and the values that are stipulated in the Constitution, Article number 10. Mĩtuo ĩmwe ĩla ũkũmũkonany'a nayo nĩ vamwe na maũneeni make ma wanda, ũandĩkani mĩveanĩ ya silikalĩ, kũaanĩa Akenya mĩsingi ya kĩmbaĩ, ũaani wa malĩ ya mwene nthĩ kĩisio, katĩ wa maũndũ angĩ. The Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion of other regions of the Republic of Kenya, to the exclusion of other counties such as Tana River County in the Republic of Kenya. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala kwĩna nzeke sya kana ve na ĩvango ya kwenda ũmũvetanga mũnini wa president kĩvĩlanĩ kĩĩ, ĩtina wa kwĩtha ve na ũthũkũmi wĩ na mathĩna katĩ wake na mbosi wake, ũla nĩ President William Ruto. Hii Kenya iko na shida, na hatuwezi kukubali mtu mmoja kukataa kufanya kazi yake na kuingiza mambo mengi badala ya kufanya ile kazi ambayo katiba ya Kenya ilimpatia. Mũnini wa president ethĩĩtwe aiweta kana ta ũendee na ũvinyĩĩwa ũndũ ũmwe na kũvũthw'a nĩ anyanyae ma vakuvĩ na president, o na kwĩtha akilĩtye atenda kũmũtetea. Vala ũneenany'a ũũ wa kũkunĩkĩla mĩtuo yake ũtonya kũkĩlya mwaki, kũlilikanwa kana seneta ũũ wambĩĩie ĩseso yĩĩ ta ũsakũĩtwe na kyama kya UDA. Ati wabunge wananiuzia uoga ati watanifukuza kwa kazi. Hii serikali tulipata na shida mingi sana. Na ile chama yetu ya UDA iko na president na deputy president. Na sisi tulichaguliwa tikiti moja. Mimi hapana rais alinipatia kazi, ni nyinyi. Yeye akatoa ahadi kwa watu ya Kenya ya kwamba akipata uongozi, naibu wake hatahangaishwa. Sisi tunamuuliza rais, weka ahadi yako, Deputy President yako asikosewe heshima. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.